Felis anochi pueblo di Kòrsou. E i mi a firm'é, sí, ami tambe a firma e resolushon di tres di aprel 2013. I importante ta pa nos sigui akumulá firma pa e kambio elektoral. Un kambio elektoral konstitushonal kaminda ku abo pueblo e poder, e poder di toma di desishon ta bek den bo man. Paso politikonan a bin ta demostrá ku despues di elekshon nos ta haña poder i nos ta hasi lokual nos ke ku e poder ku abo ta duna nos. Prohibí pa lubidá ta pa stimulá abo, pueblo, pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. Esei t'e motibu di prohibí pa lubidá. I hopi importante. Nos puntonan di kontakto pasobra awe un tema kayente atrobe. E lokual ku e lokual ku nos ta bai trata awe, anto nos ta bai over mesora na e puntonan di kontakto pa ke programa Prohibí pa Lubidá. E mensahe di teksto por drenta riba sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, 5 18 24 58. E BB-pin di MFK 265 FB 17B. E BB-pin di MFK 265 FB 17B. Nos adres elektróniko info@mfk.am. Nos adres elektróniko info@mfk.am. Por sigui nos tambe a traves di e kanal di MFK. Bo ta bai na ustream.tv/channel/SchotteGerrit. Mi ta ripití, ustream.tv/channel/SchotteGerrit. Òf bo ta bai na nos kuentanan di Facebook, ku ta facebook.com/SchotteGerrit, òf bo ta bai na facebook.com/Movementu Futuro Kòrsou pegá na otro. Mi ta ripití, bo ta bai na facebook.com/SchotteGerrit òf bo ta bai na facebook.com/Movementu Futuro Kòrsou. Ora bo drenta riba e dos páginanan aki, bo ta haña un icon, un logo, ta bisa Live TV. Bo ta klik riba dje i bo ta haña e kanal ku bo por sigui tambe e programa aki, no solamente a traves di e frekuensha tan skuchá Radio Mas 99.7, pero tambe bo por volge audiovisual a traves di e kanal aki. Nos kuenta di Twitter ta @GerritSchotte. E kuenta di Twitter ta @GerritSchotte. Anto di mes a traves di e lokual Twitter nos ta potretnan, dokumentonan, video i tur lokual ku di un forma verídiko i balansá por kontribuí pa riba un dia manera djamars òf djaweps òf djasabra ku nos tin programa di Prohibí pa Lubidá, bo por sigui e informashonnan ku nos ta duna bo di un forma verídiko i balansá pa bo por saka bo propio konklushon. Ke men Instagram @GerritSchotte, Instagram nos kuenta ta @GerritSchotte i manera ta kustumber kaba bo por haña e programa aki djaluna oranan di mèrdia e ta di upload riba youtube.com. Bo ta bai na Gerrit Schotte, bo ta bai na youtube.com, bo ta search Gerrit Schotte, bo ta haña e kanal di nos kaminda bo ta haña e programa aki digital pa esun ku no a skuch'ele, skuch'ele pa promé bia i esun ku ke ripiti'ele anytime por ripití e programa aki. Esaki ta nos puntonan di kontakto, pero awe nochi nos ta duna un introdukshon kòrtiku di nos tema, anto nos ta habri nos liñanan trempan. Trempan pa abo partisipá riba e tema djawe nochi. E liñanan ta e liñanan di Radio Mas, kuater bia ocho nuebe nuebe shete, i nos lo anunsiá ora nan ta abrí pa por partisipá den lokual awe ta un tema hopi importante ku lo marka un bia mas historia di nos pais. Den siman, MFK, frakshon di MFK den Parlamento saka un komunikado. Willemstad, nuebe di yüli 2013. Augustus, despues di reses, lo bai konta kabes den Parlamento ken ke sera Refineria Isla i ken ke hasiele un refineria moderno i limpi. Reunion públiko riba e tema a wòrdu pidí pa frakshon di MFK, par i man konhuntamente. Frakshon di Parlamento MFK, par i man a sera kabes huntu i pidi presidente di Parlamento señor Mike Franco segun artíkulo 64 di Reglamentu di Òrdu di Parlamento pa yama un reunion públiko pa deliberá riba posishon di Parlamento i plan konkreto di gobièrnu riba futuro di refineria di Isla awor i despues di 2019. Gabinete Schotte na fin di aña 2011 a laga e consultant hulandes Ecorys hasi un estudio profundo ku a dura, por sierto, 18 luna, di tres senario pa futuro di nos refineria. E tres senarionan tabata ta, unu, modernisashon, dos, refineria nobo na otro lugá, Bullenbaai, komo un di e posibel terenonan, i tres, seramentu di refineria i usa e tereno pa otro aktividatnan ekonómiko. Ecorys a konkluí den su rapòrt ku e senario mas deseabel pa desaroyo duradero di Kòrsou ta modernisashon di e refineria. Awe despues di 18 luna ku e konseho di Ecorys a sali, MFK, par i man ke sa di Gabinete Asjes kiko eksaktamente ta nan posishon riba futuro di refineria Isla despues di aña 2019. Frakshon di MFK ta konta ku presidente di Parlamento señor Mike Franco lo mira e importansha di e tema aki lo yama e reunion públiko asina ku reses yega na su final. I esaki tabata un komunikado ku siman pasá nos a saka i, manera ta bisa, augustus despues di reses nos ta bai konta kabes den Parlamento ken ke sera Refineria Isla i ken ke hasiele un refineria moderno i limpi. I awe e tema ta rondó di esaki. I promé ku nos bai den dje, e nifikashon di e refineria aki, e impakto ekonómiko ku e refineria aki tin pa hopi aña kaba den nos komunidat. Anto, na aña 2010, pa kasualidat òf pa destino di esnan ku tabata goberná nos pais, nos refineria tabata ta será i a buta ku na un dado momento tabata tin, i nos a bai bèk den tempu, e artíkulonan ku a sali en aquel entonces, anto tabata tin un daling den nos ekonomia. Ora resumen di aña 2010 a keda kla, di kiko tabata ta e pakikonan ku nos tabata tin apenas 0.1% di kresementu ekonómiko, ata lokual rapòrtnan ku a sali di diferente órganonan ku ta analisá nos ekonomia a bisa i den prensa tabatin pará lo siguiente. Daling. De grootste daling is te zien in de bedrijfstak industrie. Die vertoonde een daling van 6,6%, wat voornamelijk veroorzaakt werd door de daling in raffinageproductie. Dit is in het gevolg van het uitvallen van de bouwcommissie. Sí. Na aña 2010, pa 9 luna largu, bestuurscollege di en aquel entonces, promé ku pais Kòrsou a nase, 10 di òktober 2010, añanan ku e situashon ku bouw a bai plat i refineria tambe a bai plat. Sin ku e gobièrnu tabata sa kiko nan tabata tin ku hasi. I finalmente na desèmber 2010 nos a start bèk plantanan di bouw i a kuminsá lanta bèk plantanan di refineria Isla te ku nos a yega na e mayoria plantanan funshonando bèk den e produkshon normal. Esaki a nifiká na aña 2010 un kontrakshon di 6.6%. Den e taki di industria. Ke men, e solo echo ku no tabata tin rafinahe, no ta tin aktividat ekonómiko di nos rafineria, tabata tin un kontrakshon di 6.6% den nos taki di industria den nos ekonomia, ku finalmente a kousa e sifra final di apenas 0.1% kresementu ekonómiko den aña 2010. Ke men, nifikashon di refineria, rafinashon i tur e trabounan ku ta sosodé ayanan na Schottegat den e terenonan kaminda tin e refineria bieu, e refineria ku awe ta eksigí modernisashon pa un par di aña kaba ku e proyekto PARIC, un proyekto ku tin por lo ménos 7 aña riba mesa, sin ku gobièrnunan di turno den pasado, ni di Antias Hulandes, ni bestuurscollegenan a sabi di alkansá e meta final pa nos por a ranka sali ku e proyekto aki. Anto, un di e motivonan prinsipal pa esaki, sigur ta e relashon malu ku gobièrnu di Antias Hulandes, lesa CQ Kòrsou, tabata tini ku gobièrnu venezolano, tabata ta kousante di e relashon aki. Anto, wak, nos ta bai bèk den tempu i por ta Sumanta tin e potrèt aya. Tin un potrèt nèt den porta di Palasio di Gobernashon na Brazil. Sí, tabata ta e di dos momento riba 1 di yanüari 2011 ku m'a topa, que en paz descanse, defuntu presidente Hugo Chávez Frías. Anto, mi ta bai share algu ku presidente Chávez a puntra mi na momento ku nos a topa. Anto el a bisa mi lo siguiente: "La señora ya se fue?" Asina e di ku mi. "La señora ya se fue?" Pasobra e señora ku ta referí na dje, ta e promé minister di Antias Hulandes ku a laga su primu ruman, den kaso aki señor Asdrúbal Chávez, i tambe Arias Cárdenas, ku tabata ta vice-canciller, dus vice-minister di Buitenlandse Zaken di Venezuela, para warda pa wòrdu risibí den Fòrti. I nunka nan no a wòrdu risibí. Dia m'a bishitá Venezuela den relashon ku e selebrashon di 200 aña aniversario di independensia, bisentenario, na Caracas, Venezuela, mi tatin un bishita tambe na ofisinanan di PDVSA huntu ku señor Asdrúbal Chávez. Anto e tatin ku frega un bia mas den mi kara e maltrato ku el a haña na momento ku el a bin Kòrsou. Anto, ora bo no ta logra avansá den relashonnan di negoshi entre dos kompania di estado, unu, Isla, un kompania di estado, 100% gobièrnu di Kòrsou doño di dje, den RDK. RDK ta lease via di un huurcontract for di añanan 80 ku PDVSA. Anto PDVSA ta un kompania di estado, di gobièrnu. Bo tin ku komprendé si e relashon entre dos gobièrnu ta malu i no ta wòrdu kuidá, no ta wòrdu di cater pa e bira mihó òf e relashon ta optimal pa negoshinan por kana smooth, bo ta haña bo ku stagnashon. Anto esei a pasa sigur ku e proyekto PARIC. Un proyekto kaminda mester modernisá henter e rafineria aki pa motibunan obvio. Unu, di medio ambiente den nos pais. Dos, pa motibu ku produktonan ku tin ku wòrdu rafiná i no por wòrdu rafiná awe den e modernisashon, e produktonan aki ku ta wòrdu bendé riba merkado internashonal si por bai wòrdu rafiná despues di e modernisashon. I tres, simplemente e realidat ku a yega ora pa invertí den henter e makinaria ku tin ayanan den Schottegat. Awo, diskushon pa hopi tempu entre PDVSA ku RDK sin por logra algu sigur, sigur. I presidente Chávez, que en paz descanse, Promé kos ku el a puntra mi na Brazil, 1 di yanüari 2011, anto mi no sa si su man ta haña e e potrèt ei, pero lo ta great ku bosan por vòlg e potrèt aki, pasobra ta un momentu den tempu kaminda nèt den porta di Palasio di Brazil, esaki ta e promé kos ku presidente Chávez ta puntra mi. La señora ya se fue? Pasobra esaki tabata stroba e proseso pa, nun dado momento, kombersashonnan por a wòrdu hiba. Sigur, anto djenanan ta kuminsá un proseso di drecha relashonnan ku no ta bai un dos tres tampoko. No lubidá, pasobra mi por papia nèchi, mi por demostrá bon boluntat, pero tur hende despues di e relashon ku ta tin entre Kòrsou ku Venezuela pa mas di shete aña largu promé ku 10 di òktober 2010, ken ku ta lo midi nos wak wak realmente e intenshonnan ta manera e promé minister ei a bisa òf ta un pantaya òf ta pasobra awòki tin nesesidat pa atendé lokual tin di aber ku PDVSA ku refineria di Kòrsou awor aki ta bini ku e tono aki. Ke men ta obvio ku un persona ta keda skeptis den bo direkshon. Ok. Nifikashon di refineria den nos ekonomia. Bo sa tende kaba? 2010 será pa motibu bou ta plat. Refineria ta plat, 6.6% kontrakshon ekonómiko den e pilar di industria den nos ekonomia. Resultado? 0.1% kresementu ekonómiko apenas den aña 2010. Dikon? E boosdoener mas grandi, proseso di rafinashon na Kòrsou pará pa mas ku nuebe luna. 1500 kupo di trabou direkto, 3000 kupo di trabou indirekto. Sí, 3000 kupo di trabou indirekto. P'e moveshon di tur e banku, barkunan, bunkernan, barkunan ku ta drenta nos haf, dry dock, tur lokual ta sosodé rondó di Schottegat, na Bullenbaai, lokual ta wòrdu hasi pa ku almasenahe di produktonan petrolero. Nos refineria, machine shopnan, esunnan ku ta bende kuminda, esunnan ku ta bende tur tipo di goods and services ku refineria, e mester ta operando p'e kunsumí. Si e ta será, e spin-off effect di e 3000 trabounan indirekto ta haña un impakto negativo. Dor ku nos tin un rafinaderia akinanan, un rafinederia ku ta rafiná sierto di e produktonan ku nos ta kunsumí riba e merkado lokal, manera Mogas 95 i tambe e gas ku nos ta usa pa kushiná na kas i tur e restorantnan den tur e hotelnan na Kòrsou, si e no ta available for di nos rafineria, nos tin ku import'el for di un merkado ku ta 10 pa 15% mas karu. Rafinederia tin un impakto den nos Bruto Nationaal Product ku ta bon pa 9% Bruto Nationaal Product. Bo tin mester di un refineria i whatever bo tin ku buta na su lugá pa bo no haña e klap negativo ekonómiko den bo pais, bo mester tin algu ku siguiente meinta ta duna bo pais e 9% di kontribushon ei na bo Bruto Nationaal Product. Des, des den su entorno total un proseso di gran importansha pa nos ekonomia. Pero despues di reses lo bai konta kabes den Parlamento ken ke sera Refineria Isla i ken ke hasiele un refineria moderno i limpi. I tin ehèmpelnan na Rotterdam. Koe me? Na Rotterdam nos tin Pernis, no? Korekto. Mei mei di siudat, un refineria moderno i limpi. Pero ban bèk pa Kòrsou. Ta basta. Ta basta ku diskutí, pasó riba oloshi nos ta lat. Ban konta kabes ta ken ke sera refineria òf ken ke modernis'é i hasiel un refineria limpi. P'esei awenochi nos ke skucha bo preokupashon. I e ta bai ta kòrtiku i simpel i nos ke tende mas tantu hende posibel awe. I nos ta anunsiá un bèki asina e liñanan ta bri. Den transkurso di 2011, ta hopi importante pa boso ta na altura ku nos a tene dos kombersashon, tres kombersashon ku Asdrúbal Chávez di PDVSA. Anto, e potrèt i no ta e potrèt. E potrèt ku nos ke mustra ta e potrèt pafó, Sumanta, e potrèt pafó di e Palasio di Gobernashon. E potrèt ku nos a upload aki riba facebook.com/SchotteGerrit, esei tabata un potrèt diferente. I nan por weta, presidente di Chile, pending pa e tambe por un kombersashon ku presidente Chávez. Anto na mi man rechts, ku ta tene man di presidente Chávez, esei ta señor Machado, ta visepresidente di Havana, Cuba, en aquel entonces. Awor aki, ya el a retirá despues di hopi aña di a duna su kontribushon tambe na gobernashon di Cuba. No, esei no ta e potrèt. E potrèt aki ta un potrèt pafó, un potrèt ku nos no share ku ningun hende den pasado. E ta den nos file, pero nos lo busk'é. Importante ta e reunion ku a tuma lugá 12 di òktober 2011 den Forti. Kaminda, vice-minister Mendoza, señora Mendoza, Asdrúbal Chávez, cónsul general di Venezuela, vice-cónsul di Venezuela, direktor di Refineria Isla, Medina, Kenneth Gijsbertha, i tambe tambe señor Mercelina, tambe bo tabatin di RDK, presidente komisario, señor Oswald van der Dijs, direktor interino, señor Rudolf Garmes, den un reunion, kaminda nos a diskutí over di e MOU. Kiko e MOU ta? MOU ta un dokumento ku nos tin ku logra firma ku PDVSA. I kon? Paso ora MOU aki wòrdu firmá, na e momento ei, e dokumento aki, e MOU wòrdu firmá, nos ta yega na e understanding, nos ta yega na e understanding, ku un dado momento, un desishon di 23 di mart di 2012, un desishon di Konseho di Minister. Ta bisa lo siguiente: akkoord met de tekst van de concept MOU. Akkoord met ondertekening van de MOU door de interim managing director van RDK. Akkoord dat dit vastgelegd wordt in een AVA-besluit, dan wel een besluit buiten AVA. Esaki tabata na momento ku zowel PDVSA di nan banda, anto gobièrnu di Kòrsou di nos banda, a aprobá ku tur lokual tin den e MOU aki, ku bo por weta riba pantaya, esnan ku, en todo kaso, ta siguiendo e programa aki atraves di nos kanal di MFK, e MOU aki, blachi pa blachi, alinea pa alinea, letter pa letter, a wòrdu revisá dor di gobièrnu di Kòrsou i tambe dor di PDVSA, señor Asdrúbal Chávez i su komitiva, i nos a yega na akuerdo ku e teksto manera ta ok pa nos por yega na un understanding ku esaki ta base pa nos bai negoshá na mesa, lokual finalmente di bira futuro di refineria Isla den su totalidat pa e ekonomia di nos pais. Dus, 12 di òktober di 2011, nos a akordá e teksto di MOU, anto 30 di mei di 2012, otro dokumento, rapòrt di Ecorys, ku a dura mas o ménos 18 luna, pa rapòrt ekstenso, riba tres tópiko ku nos a menshoná awor, modernisashon, refineria nobo na otro lugá, seramentu di refineria i uso di tereno pa otro aktividat, anto gobièrnu a yega na un konklushon despues di analisá e rapòrt aki ekstenso kaminda lo siguiente a wòrdu akordá. Anto, e dokumento aki, e desishon di gobièrnu, zowel di MOU i tambe di e desishon di 30 di mei di 2012, ta wòrdu di upload tambe riba nos kuenta di Facebook na e momento aki. Anto bai na facebook.com/SchotteGerrit i bo ta e dokumento aki. Anto e desishon di 30 di mei di 2012 ta bisa lo siguiente. De Raad onderschrijft de conclusie zoals geformuleerd in paragraaf 2.4, bladzijde 12 van het plan van aanpak inzake de toekomst van de Isla raffinaderij. De Raad vindt dat modernisering en investering van de raffinaderij het meest wenselijke scenario is gelet op de te verwachten gunstige maatschappelijke en sociaal-economische effecten die reeds zijn doorberekend. Deze conclusie, alsmede de daaraan ten grondslag liggende overwegingen en overige analyseresultaten dienen nog uitgewerkt te worden in een actieplan. Aan de secretaris-generaal van het ministerie van Algemene Zaken ter nadere uitwerking van dat actieplan en ter coördinatie van de instelling van een projectteam. Anto shonnan, despues di esaki di historia, nos a mesa ku nos a drenta den un situashon kaminda tabata tratando di tumba gobièrnu i finalmente bintinuebe di sèptèmber 2012 nan ta saka nos for di gobièrnu. Kiko a pasa durante tur e tempunan aki? Kiko gabinete Betrian a hasi? Kiko gabinete Hodge a hasi? Kiko gabinete Asjes ta hasiendo? Reses. Despues di reses ta bai konta kabes den parlamento ken ke sera Refineria Isla òf ken ke hasiele un refineria moderno i limpi. I kòrda, awenochi nos ke tende di bo kiko abo ta konsiderá. Sera, manda tur hende kas, 3000 hende mas ku tin un trabou indirekto atrabes di Refineria Isla, habrí awe, ban kumpra e produktonan ku nos ta usa, diesel, mogas 95, gas pa kushiná, for di un merkado 10 pa 15% mas karu. Ekonomia ta bai haña un gòlpi grandi pasobra ta disparsé un industria ku ta akumulá, ta kontribuí na 9% di nos bruto nashonal produkt. Kiko nos ke? I eigenlijk e koki ta di un embergadura asina grandi ku tin ora bo ta puntra bo mes si bo no tin ku konsultá ku pueblo atrabes di un referèndum. Pero en todo kaso, awenochi nos ta e konsultá ku abo. Kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Sera isla òf modernis'é i hasiel un refineria limpi. Kiko abo ta pensa? Kòrsou, papia ku nos awe. Prohibí pa lubidá, bonochi. Prohibí pa lubidá, bonochi. Bonochi, señor. Bonochi. For di kua bario? Sí, bo ta den aire. Baha bo volume di bo radio, por favor. Ok, bon. Aha, for di kua bario? For di Rondeklip. Rondeklip. Bisa mi Rondeklip. Sera Sí, of modernisá? E refineria Isla ta hopi interesante. Locual cu mi ta haña ta, sí, un dia nos tin cu ser'é, nos mester ser'é. Y nos ta, e pueblo tin mayoria di accionnan den e tereno. Y habri uno na Bullenbaai, y habri uno na e tamaño cu nos tin mester. Esei ta mi opinion. Ok. Danki. Ok, bon. Bonochi. Ok, dus e meneer ta bisa serele anto abriele na un otro un parti. Pero tur e cos aki a wordo analisa den rapport di Ecorestant. Y pa verhuize trahele, por ehempel na Bullenbaai, ta bay costa dobbel di locual bo tin cu hinca na inversion. Nan a calcula alrededor di 5 miljard dollar pa bo verhuize. Ta besey nan no a duna un conseho cu esaki ta viabel. Pero nos a sigui. Prohibí pa lubidá, bonochi. Feliz nochi, meneer Scott. Bonochi. For di kua bario? E refineria mester modernis'é. Ya, modernis'é, tene un sistema di limpiesa, dje e facelifting riba e kompania. Modo di un kompania ta keda pa bista di kuidá, un bista bunita, se akabó. Ok. Un ora ku nos ta mira ta subi ta bai laira ei, no? Si no, bai traha kosnan, por ehèmpel, via gas. Ya? Se paga, ta bin resultá ku nos ta mira kòrda di polushon tòg, kuantu problema ho. Ok, dus bo ta bisa modernisá. Modernisá. For di kua bario bo ta yama? Bandabou. Bandabou. Bandabou, danki. Mira. Ok, 4 bia 8, 9 9 7. Tópiko awe, Isla. Parlamento ta bai tin un reunion públiko asina reses pasa. Nos ta konta kabes. Ken ke sera Isla òf ken ke modernis'é i hasié un refineria limpi? Prohibí pa lubidá, bonochi. Programa ta largu. Ok. Kuater bia ocho, nuebe nuebe shete. Danki, Dios bendiciona bo. Nos no, ami no a tende kila bisa. Kuater bia ocho, nuebe nuebe shete. Prohibí pa lubidá bonochi. Ah, bonochi señor. Bonochi. For di kua bario? Dominguito. Dominguito bisa mi. Pa e hendenan a e trabou, suma di no tin trabou di riba mes, señor. Danki, bonochi. Dus modernisá. Bon, nos ta nos ta asumí ku ta modernisá. Ok, kuater bia ocho, nuebe nuebe, shete. Sera isla òf modernis'ele hasiele un refineria limpi i moderno. Kuater bia ocho, nuebe nuebe, shete. Awenochi e tema primordial. Parlamento di Kòrsou ta bai tin un reunion públiko asina reses pasa. Usted konta kabes. Awe 2013, 2019 ya kaba bo tin un fecha kaminda e kontrakt ta kaba. Modernisashon no ta sosodé den seis luna ni nuebe luna. E ta tuma tempu. Nos ta kuminsá prepará for di awor aki òf nos ta warda 2019 yega pa nos kore kabei gai? Kuater bia ocho, nuebe nuebe shete awe nos ke tende bo komentario over di esaki. Prohibí pa lubidá bonochi. Bonochi. Bonochi señora. For di kua bario? Bario Rancho. Rancho. Bisami. Modernisé. Modernisé. Danki. Kuater bia ocho. Prohibí pa lubidá bonochi. Bonochi. Ba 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 bo volume. Modernisé. Ba ba bo volume. Ok, bon. For di kua bario? No, nos ta trahando. For di kua bario? Refineria mes. Bon, ah, refineria. Ok. Danki. Modernisá. Ke men kuantu voto bo ta tira? 1500 voto? Nos tur aki, nos tur ku tin pan, nos tur ku tin pan. Modernisé. Danki. Si, bon. Kòrda sigui wak e refineria si. Skuchando radio ei. Ah, wak e e panelnan, e monitornan. Prohibí prohibí pa lubidá bo nochi. For di kua bario? Santa Maria. Santa Maria. Danki Santa Maria. Kurason di semper. Nos grandinan a traha p'esei. Awor e kende ta kere di bo sigui bai pa nos yu i yunan sigui kuné. Ok. Danki. Danki. Santa Maria tambe di modernis'é. Prohibí pa lubidá bo nochi. Hello, bonochi. For di kua bario? Jambos. Jambos. Bisa mi Jambos. Sí, mi ta pensando sobre yo soy extranjero y Venezuela no puede permitir e cosa que está pasando aquí en refinería Isla. Es un, un cosa que está para todo el pueblo, todo gente puede ganar, tener que... Ajá, pero la pregunta es modernizar o cerrarla. No, no puede cerrarla, como si es mucho empleo, o sea, 2000 y pico gente que está en necesidad y refinería no sabe ahora, 20 años, 30 años por fuera. Ok, gracias. Danki ambos. Prohibí pa lubidá bonochi. Bonochi. For di kua bario? Kanga. Kanga? Si. Kanga bisa mi. Modernisé. Modernisé. Awor e huma ku ta bin den bo direkshon ei. No, mi ta e huma bisa mi. Ok, pero si bo tabata haña huma. Modernisé tòg. No seré. Bon, bo seré no. Bo seré tur hende bai kaya no. Ok. Danki Kanga. Bo kome no. Ok. Kuater bia ocho, nuebe nuebe, shete. Prohibí pa lubidá bonochi. Bonochi di Buena Vista. Buena Vista bisa mi. Modernisé. Ok, anto konta ke huma. Bo ta wak su bos esnan kaba bai antigua ta bon. Hopi ainda biba den Buena Vista? Si, hopi ai, si. Ok, danki pa bo kontribushon. Aha, di nada. Danki. Ok, Buena Vista. Bonochi, prohibí pa lubidá. For di kua bario? Stenrijk. Bo tin un menprijs nobo. Of ta, of ta ami ta bo menprijs tòg? Ah? Bonochi. Ok, danki. Bonochi. Sterek tambe, moderis'é. Prohibí pa lubidá bonochi. Bonochi, for di kua bario? Juan Domingo. Juan Domingo. Juan Domingo bisa mi. Moderisé. Moderisé. Danki. Cuatro bia ocho. Prohibí pa lubidá bonochi. Bonochi. Cuatro bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Tópiko djawe, Isla. Reunion públiko despues di reses augustus awor. Sera Isla òf modernis'é hacié un refineria limpi i moderno. Cuatro bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Anto, modernisá dikon? Dikon modernis'é? Nos tin un fruis i dies modernisá kaba. Prohibí pa lubidá bo nochi. For di kua bario? Kura Piedra bisa mi. Dikon modernis'é, Dushi? Ok, danki Cura Piedra. Ok, Cura Piedra tambe. Prohibí pa lubidá bo nochi. For di kua bario? Suwax, Suwax, bisa mi. No, pero bo por cumprele for di un mercado di fo, no? Si nos mes no ta rafiné, nan por bai cumprele. Ok, dus pa bo e trabou y e feit cu nos ta cumprele mas barata for di nos propio rafinacion. Bon, danki Suwax. Suwax tambe cu su comentario. Prohibí pa lubidá bonochi. Bonochi. Kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Su wax tambe duna su komentario. Moterisé, kerozin, gas, su gasolin ku ta wòrdu rafiná. Nos a indiká aworati ku si bo bai over, ok, nos ta sigui. Prohibí pa, prohibí pa lubidá. Bonochi. Bonochi. For di kua bario? Jan Sofat. Kisa mi Jan Sofat? No por di dise. Di conduci. Pasobra nos tin ser un compania cu hopi trahador por depende di dje. Ok, esun tin par hende cu un alternativa nan ta bisa ta bay tin mes tantu trabou of mas tantu trabou ora bay haci algo otro. Ki bo ta pensa? Yes, no tin masha, nos mi no sa kico ta e presente cambionan cu ta bay tin, pero ami ta pensa cu antes tabata hopi bon, ke mester nos modernisá ta tendele mane antes lo ta hopi bon. Ok, dus modernis'é haciele un refineria limpi. Sí. Ok, danki Jan Sofat. Jan Sofat tambe a participa aki. Prohibí pa lubidá bo nochi. For di kua bario? Jaro? Ok, Jaro bisa mi seré no? Ah ok, abo ke seré? Pero e huma stinky ta kai den Jaro. Ok, dus moderisé. Ok, bo na abri Nieuwe Haven bek. Ok, ke men Jaro moderisá refineria. Bon, nos mester bin bek ku Cooper. Aki ke mende ta perde su chèns. Nan nos papia mesora dje kaya. Prohibí pa lubidá bonochi. Bonochi, kòp bai? For di kua bario? Juanato. Juanato, bisa mi. Mester bai dus verhuizing. Sí, paso bo ta bo ta traha un instalashon nobo, sowieso nan e ta moderno, huma ta subi laman bai, anto bo por Ba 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 bo volume. Ba ba bo volume di bo radio un tiki. Ok. Si. Yes. Ok, awo Juanato, den e MOU ku nos a logra konkretisá ku Asdrubal Chavez di PDVSA, t'e direkteur haltu, esun mas haltu en todo kaso di PDVSA, nan no ta invertí, PDVSA no ta hinka sèn, nan ta bini ku un terser kompania ku ta esun ku ta invertí plaka. Nan a kaba di firma awor aki, por ehèmpel na Venezuela, nan a kaba di firma un proyekto similar, pero t'e rusonan, e kompania di petroleo ruso ta hinka sèn, PDVSA ta buta produkto. Awor, den e rapòrt ta indiká ku pa nos verhuizen bai Bullenbaai ta bai kosta dòbel. Si pa modernisashon e ta bai kosta 2500 mion dòler, Pa bo bai Bullenbaai ta bai kosta 5000 mion dòler. Awor, si esei no ta faktibel pasobra e business plan financially no ta duna, kiko nos tin ku hasi ori? Ya, e ta dos opshon. Ku ami ta wende, mi gusta pensa long term, kende mi ta gusta pensa futuro tambe. Dus, ami ta preferá hasi un invershon grandi ku lo ku lo benefisiá bo a largo plaso, ku na lugar di bo bai wak tu biaha loke ta mas barata, anto bo por ta esei no tin e mihó benefisio si bo a largo plaso. Paso, den término bo binando sali go green keseinan, nan por ta hasi dies aña, bo sa ku un rafinaderia ta bai ta mesun exitoso ku maneha wòki. Bo ta mester nan di, si bo no move bai bo no bai, bo tin e chèns ku bo por bo por prepará trata un warda awa riba e parti turístiko tambe. Escola ta bas. Esei ta keda ami su mening ho. No, bon. Juanato, danki. Mi ta weta ku bo ta ku famia ei. Si, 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 Bon. ku famia. Enjoy. Bon, danki. Bon nochi. Juanato, un tiki extenso, permitiere tambe duna su su opinion over di e tópiko aki. Kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. E tópiko, Refineria Isla. Augustus awor despues di reses nos ta e konta kabes. Ken ke sera refineria òf ken ke moderisiele i hasiele un refineria limpi, moderno? Bo opinion awe den prohibí pa lubidá? Ta konta. P'esei, nos ta papia tiki awe, ante spasio awe. En bes di tin un invitado awe djasabra, ku ta kustumber, awe abo tin e palabra. Prohibí, prohibí pa lubidá bonochi. Bonochi. For di kua? Buena Vista bisa mi. Aha. E tin ku keda abrí. Pa motibu di nos desaroyo ekonómiko pa e pueblo kinan. E tin ku sirbi pa nos gana tereno pa ku nos pueblo. Esei ta e punto. Ok, dus modernis'é. Modernis'é, korektamente. Ok, Buena Vista danki. Ok, Buena Vista dos tambe modernis'é. Prohibí pa lubidá bonochi. Escolta, bonochi. Bonochi. Kua bario? Mi ta yama for di Tera Kora. Tera Kora. Tera Kora bisa mi. Mi ta mi ta eens pa e refineria keda habri. Ok. Tur nos tin ta un tempo structura tur cos, renoba e refineria, anto tene habri. Pero wak, bo mester wak, den nan tur nos Nos tata, nos wela, ta wela tur a traha i tin tur tempu tur kos tabata bai masha bon. Ta awor den laatste tempunan tin un problema ku refineria ke sier ku nos para ketu pute na nishinan mesun direkshon strukturá tur kos anto pa no den ta kere mantené abí e ta bai bon. Awor ta rekordá pa motibu di anhelo òf tene na pasado kustumbernan Historia, nos welo, tatarabuelo, esei ta válido awe pa esei ta e motibu di modernis'é? Korekto. Dikon nos por modernisá nos refineria tambe? En bes di kima fuel nos por bai kima gas pa e refineria, e por bira mas limpi. Korekto. Tin tin diferente modalidat bèrdat. Ey, Tera Kòrá, danki. Felis anochi. Bon wikènt. Tera Kòrá tambe partisipá ei. Modernisá. Ok. Kuater bia ocho, nuebe nuebe shete. Awe e tema, Isla, refineria, sera òf modernisá hasiel limpi. Prohibí pa lubidá bo nochi. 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 For di kua bario? Westpunt. Westpunt. Ok, danki Westpunt. Westpunt ta fiho i konsiso. Asina hende no e banda abou nan. Nan ta bin pariba un ratu, hasi e trabou, bai bek banda abou. Saludos pa Gilmar Pek Pisas. Bo tin banda abou bai control? Ta spera. Na ke mas bangu nan? A tera nan a tira a tira ret riba un par di mas bangu ne. Ayer anochi nan a hala liña bin aden. Piská fresku. Pero anyway awe e topiko refineria. Sera refineria of modernisá hasiele un refineria limpi. Prohibí pa lubidá bo nochi. Esnan ku no hasi ta tema para wea ta trobe. No papia ku bo ta kanta refineria wea yo. Mi sa ke topi kos refineria, pero un kos bo mester bisa bo si, mi ta kere no tin ku bin ku Charles Webb pasobra kaminda banda bou nan no ta horibel. Si, si. No. Horibel mes. Charles Cooper sa su trabou. Mi, mi tin ku admití. Mi ta na bo rason. Maske Cooper un ta di MFK, mi tin ku admití Charles Cooper ta drenta bira minister, e sa kon hasi su trabou. Anto e pais aki ta sinti falta di esnan ku sa kon hasi nan trabou. Esei tur merito na Charles Ferdinand Cooper. Prohibí pa lubidá bo nochi. For for di kua bario? No mi ta caminda coriendo pero. Ba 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 bo volume di bo radio. Na Holanda no e sistema di flexi koker ku tin filter bou di tera ku ta elimina tur e sistema di. Ba ba bo volume ba bo volume papa papa ba bo volume di bo radio. Si skucha via di e telefon. Aha, bisa mi. Señor Schouten, nos tin ku pone e sistema meskos di e sistema di Holanda, shelter minste. E sistema di flexicoker ku ta eliminá e chiminea, sistema di shelter bou di tera. E ta poko kostoso, pero e mihó sistema ku tin. Korekto. Ok. Ok, danki. Dus abo ta bisa modernisá. Danki, si. Anto pa bin asta kon pa modernis'é. Korekto, korekto. Flexi koker bou di tera. Skuchando e programa, ta interesante. Ok, danki. Danki pa bo kontribushon. Danki, si. Aha, kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Isla. Ser'é òf modernis'é hasiel un refineria limpi i moderno. Reunion públiko despues di reses, augustus awor, 2013. Nos ta konta kabes ken ke sera isla, ken ke modernis'é hasiel un refineria moderno i limpi. I nos a bin ta papia ku diferente hendenan. Djasabra, weekend, tur hende riba kaya pero nan ta skuchando e programa Radio Mas, Prohibí pa Lubidá. I praktikamente Ronde Klip, Banda Bou, Dominguito, Rancho, Santa Maria, Jambos, Kanga, Buena Vista, Stenrijk, Juan Domingo, Dos Bia, Jan Sofat, Suwax, Cura Piedra, Jaro, Buena Vista, Tera Cora, Westpunt y tambe un oyente den auto. Cuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Nos tin dies minuut mas di programa. Nos por sigui tuma un par di yamada. Si. Prohibí pa lubida. Bon nochi. Nochi Squad, mi ta kere ku nos bai morde esei di bèrdat. Kua bario? Sabana Hondo. Dikon Sabana Hondo? Ah, p'e huma. So mi mes un hende ku ta ban asta pashènt mes èks mi mes no por ke huma. Ke men ku nan por morde mi p'e hopi huma. Awor si na, bo por bisa tambe sereno. Lis? Bo por bisa tambe seré. No, pero no mi ta kere den sereno. No sa, nos ta kome di dia tambe, no? Ok, ok. Dus bo ke modernis'é anto hasiel un refineria limpi. Limpi, juist. Ok, bo ta haña ku e 21 miembronan di parlamento anto e gobièrnu ku tin awor aki por disidí pa bo? No. Dikon no? Mi pa mi pa mi mi mester nan mester nan sintá. Ok. Ke men eigenlijk bo ta bisa nos tin un bai un referendum? Si. Nos tin ku skucha kiko e pueblo ke? Si. Sigur sigur. Ok. Danki Sabana Hundu. Sabana Hundu ke modernis'é. Magina bo e ta asma pashènt. Pero e ta papia di seré pasobra nos ta kome for di aktividat ekonómiko aki tambe. Bon. Prohibí pa lubidá bo nochi. For di kua bario? Kua bario? Santa Maria, bisa mi. Ok. Aha. Ok. Bo ta bisa. Ok. Dus bo ta bisa e kalidat di e gasolin ta otro ante ta ba. Ok. Bon, pero p'e nos tin un solushon. Ami ta usa un produkto speshal den mi gasolin. Mi tabata tank sinku bia, no, kada sinku dia. Awor aki mi ta tank kada nuebe dia. Mi ta, mi ta brua, mi ta bruele den e gasolin i mi tin kasi binti pa 40% besparing. Ok, pero e producto nan falta den un dona nos pa nos tambe por wak pa kende nos autonan pa nos rende e gasolin. Bo ta dispuesto di cumpra esi, no? Sigur no. Ah, bon, ok, no, pasobra bo di duna no, bo di cu nos, bo di cu mi duna nos. No, bo, no, no, mi a comprende equivocamente. Pero awor riba e tema, nos ta modernisa e refineria of nos ta cer'é? No, no, mester, mester modernis'é. Modernis'é. Ey, Santa Maria, danki. Bon weekend. Santa Maria ta tin un pregunta. Señor Medina, la calidad de la gasolina, Mogas 95, hendenan no ta contento cune. Y ami Lasten Curoil, bo tin cu manda un carta di reclamo. Pueblo ta papiando. Prohibi pa lubida bo nochi. Prohibi pa lubida bo nochi. Bo nochi meneer Schotten. For di cua bario? Blue Bay. Bo nochi señora. Bo nochi. Bisa. Mi ta vota pa modernis'é. Awo abo ta biba den Blue Bay? E huma ta kai ratu ratu i den. Ya. Pero si modernis'é e ta e ta bira mas moderno. E Ok, ta dus. rafiná e sistema di pero pa ku e mant'é Willem bai nos tin ku ariba e nan ta kai den direkshon di Grote Berg. E ta vervel. Una vez e tei caba, dicon no modernis'é? Modernis'é mi ta gaat vanuit cu ta hacié mas, mas, mas limpi. Ok, na mi share algu cu bo Blue Bay awoki cu mi tin bo na liña y tur esnan otro cu a bay nos dilanti. Mi ta share un informacion nobo tambe. Den e conversacion cu e señor Asdrubal Chavez riba 12 di october 2011 nos a papia otro un cos tambe. Ora bay modernis'é e por bira mas chikitu. Nos a usa den pasado dia Shell a traha e refineria aki, el a traha el for di kurason di Schottegat bai afó. Keme nan a usa e tereno malu. Aparentemente nos por usa mitar di e tereno. E tereno ta 620 hèktare. Nan mester di mitar di dje p'e refineria por funshoná mesun kos ku e ta funshonando awe. Kemen nos por modernis'el tambe. Anto hasi uso di e tereno di un manera mas apropiá. Awor dikon no? No, ami ta eens ku bo, solamente ku nos ta bai debatí augustus awor aki riba e tema aki den parlamento. Anto mi ke tende pueblo su opinion. Di mes den e debate hopi mas tantu informashon tin ku bai sali na kla pa finalmente esnan ku bosan ta buta den parlamento fiha un posishon. Anto dor ku esnan den parlamento nan di ta nan ta e coach Di esnan ku dunga beisbòl den Fòrti. Un ta den Fòrti nos tin ku tende kiko nan tin ku hasi, ta den Parlamento nos tin ku tende kiko hendenan aki awe ke bai disidí, si ta sera isla òf nos ta bai over na modernis'é i hasiel un refineria limpi i moderno. Meneer Schotten sa dikon mi ta bai pa modernisá, nos tin un wak hendenan tambe ku tin años ta traha, ora bo ta bai haña ku mas hende ku ta wèrkloos. Kiko nos ta hasi hendenan aki? Bon, cuponan di trabou. Bon, Blue Bay, danki. Bo sa, mi ta contento cu Blue Bay su su comentario. Shownan Blue Bay e huma no. Blue Bay e ta bay. Ba den dje. Prohibí pa lubidá bo nochi. Nochi. For di kua bario? Cerito. Cerito bisa mi. Sí, pa na promé lugá, open den Curoil no. Aha. Mi duna e punto. Curoil, so mi ta un hende ku ta empleá na Curoil. Ah, ok. Curoil, na Curoil mester referí e isla ki tin gasolina kei. Ke men, e problema ta sinta na Curoil serka nos mes. Ok, ke men segun abo e kalidat di gasolin ku nos ta haña ta pasobra nos mes ta pidi e konstelashon di e gasolin manera nos ta hañ'el? Abri? Ku nos mes ta e manera ku nos ta pidi e tipo di gasolin, nos ta hañ'el pasobra Curoil ta pidi pa hopi aña kaba pa nos haña gasolin asina? Curoil ta pidi referí, referí ta manda loke Curoil pidi. Ke men, Curoil ta kai bai gobièrnu, ta gobièrnu e problema ta sinti den gobièrnu ku Curoil. Ok. Referí ta haci su trabou, loke Curoil pidi e demanda e ta manda. Ke men, nos por ta stret, so mane ku e tin niks mas referí, referí ta haci su trabou, loke Curoil pidi e ta dun'é. Ok. Ke Ke men si e pidi un Mogas 98 bo ke men e ora nos lo haña un Mogas 98. Ok. Ok, awor Cerito, Isla, Seré, Moderisé. Ke mester bai ser ke no comenta e un cadena e ta rondo di ke tin hopi hende mas ta come. Dus Rito bo ta bisa moderisé. Mi ta sigur no. Ok. Danki. Danki Serito. Serito ta tin su opinion riba Curoil y tambe riba refineria. Prohibí pa lubidá bo nochi. Squanto bo nochi. Aki e Sint Jacobs. Sint Jacobs. Sint Jacobs, bisa mi. Bo nochi. Atrás di si bisa, ora bientu boltu no. Ok. Nos tambe ta sufri di e humi. Ok. I apesar di esei tin mil i pico hende ta traha den isla. Ok. Esei tur ta bai riba kaya. Apesar tambe tin ku hopi merchantes nan ta entrega tur e kosnan ei na nan isla tambe ta prepara trabou hopi hende mas na kas. Comerciante, ok. Men di ami ta prefera pa moderisé. Moderisé. Ok, Sint Jacobs. Buenochi. Danki. Bon weekend. Sint Jacobs tambe papia. Otro un di e barionan afecta p'e huma. Prohibi pa lubida bonochi. Bonochi, meester. Con ta, meester? For di cua bario? Marchena City. Ey, Marchena! Con ta? Tin weki dominó wea bay palu? No, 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 riba ruta aki por e banda ki den Santa Maria. Ah, ok. Ki nos ta hasi ku e isla? Refineria, nos ta ser'é? Kuantu, kuantu, kuantu e ta traha den isla? Mil, 1500 kupo direkto, anto indirekto 3000. Bruto bisa, kada hende average ku dos yu, bo bisa bo tin 6000 mucha, bo nan señora ta bira 10,000 hende. Bo ki bo sera e isla, bo tin 10,000 hende riba kaya, hasta ta katrobe, ki, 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 eh, automaticamente ku bo sera. Macheta seti, bo ta hasi wega, ba berekenen. Ta asina bèrdat, kada tata òf mama bo tin ku kalkulá dos pa tres hende na kas ku ta kome for di ingresonan di e mama òf tati. Dus inderdat, ora bo ta papia 1500 kupo di trabou indirekto, ya kabiná na mal dos òf tres, bo ta papiando di entre 3000 pa 4500 hende, anto esunnan indirekto bo ta papiando atrobe di entre 6000 Si bo mali ku dos, anto ku tres, 9000. Dus bo ta papiando bèrdat, entre 10,000 hende. Marchena, Seti, danki. Ke men moderisé. Ok, nos ta edit e otro pida. Tero, danki. Marchena, Seti tambe papia moderisé. Shownan, nos ta basta yamada. Cuanto yamada? Casi 30 yamada kinanan cu nos a haci awe. Anto, wak, nos ta, nos ta bay bek, ora bay laga nos. Nos a cera e liña di telefon caba cuatro bia ocho nuebe nuebe shete te djamars otro siman atrobe cu un programa prepara pa boso, Prohibi pa lubida. Awe tema tabata ta. Augustus awor, manera reces caba, nos ta bay tin un debate publico den Parlamento. Cera refineria Isla of modernisele, haciele un refineria limpi y moderno. Anto segun mi, shownan, modernisa no? By far. Niun hende no kier a cere, dos hende tabata kier a verhuize, Ron de Klip y Juanato. Pero pa verhuize e ta bay sali casi dos bia. mas tantu pa verhuizen, dus e ta un viabilidat ku no ta riba mesa. Pero na e momentonan aki, na momento ku tin klaridat, mester kuminsá move, move, move. Atendé ku Venezuela, manda karta. Nos a manda karta pa señor Asdrubal Chavez, komunik'é, nos a bishit'é na Venezuela, nos a yega finalmente na MOU kon kiko, nan tambe a aprobá nan teksto, kartanan entre nan ku nos a bai bini, pero ya, a tumba gobièrnu, a tumba gobièrnu, a bin tres promé minister den ménos ku nuebe luna. Kiko nan a hasi over di isla? MFK, huntu ku man i par, a manda yama reunion públiko pa nos debatí over di e tópiko aki. Pasó no tin tempu mas pa warda. Riba nos oloshinan nos ta lat kaba. Shownan, un bia mas danki pa permití nos den nos kas i un bia mas komprobá ku nos ta skuchá di punta di Oostpunt te na Westpunt, outonan riba kaya, famianan na kas. Danki pa boso partisipashon awenochi i danki tambe p'e 7000 fansnan ku a like nos fanpage di Gerrit Schotte durante e ultimo dos añanan aki i ku nos por a yega e 7000 fansnan ku ta sigui tur e informashonnan ku nos ta duna bosan durante e ultimo lunanan aki sigur atrabes di Prohibí pa Lubidá kaminda nos ta kompartí pa boso temanan aktual di polítika. Prohibí pa lubidá pasado o historia. E ta determiná nos futuro. Pero, sin reforma elektoral shownan nos ta bai sigui eksperenshá tumbamentu di gobièrnunan na momentu ku stulnan, asientonan ta wòrdu kumprá pa interesnan ku no ta bo interes general wòrdu sirbí. P'esei, ami a firm'é kaba. Abo a firm'é? Bonochi.